Nihin Bawipa tlang thiang ah rak chuak khomi zumtu nu le pa u le nau nan dihlak cungah lunglawmhnak nganpi ka ngei. Pathian bia chungah vun luh dingah sawm kan duh hna. Kan dihlak thazaang lak ṭi ding le ruah ṭi ding i ka thimmi lamkaltu a ngan pahnih a hme 40 hin ka vun rel lai, 47 tiang. Lamkaltu a ngan pahnih a hme 40 in 47 tiang. Peter nih cun biadang zong tampi a chimh hna i, Hi chan ṭhalo chungah a tlung dingmi dantatnak hin luat i zuam ko u, tiah a forh hna. Mi tampi nih a bia cu an zumh i tipil kha an in. Cu ni ah cun a bu ah an bu ah mi 3000 tluk an i chap. Lamkaltu hna cawnpiaknak ngaih awkah khan atu le atu an i pum i hawikomhnak ah khan an i tel i hawikomhnak rawl an dumṭi i thla an camṭi lengmang. Lamkaltu hna kha Pathian nih khuaruahharnak le hmelchunhnak tampi a tuahter hna i cu nih cun mi zapi kha ṭihnak in a khahter hna. A zummi vialte hna cu i kom ṭhipṭhep tein khua an sa i an thil kha pakhat le pakhat an i hrawm. An thil an thil le an ngeihmi kha an zuar hna i tangka an hmuhmi kha a dihlak in an herh ning cio paoh in an i phaw. Nifate in an bu tein biakinn chungah khan an i pum i an inn ah khan rawl an i hrawng cio hna i lunglawmhnak lungthin le toidornak lungthin he rawl cu an ei. Pathian kha an thangṭhat i mi vialte nih an hmaizah hna. Cun khamh a si liomi hna cu Bawipa nih nifa tein an bu chungah khan a luhter lengmang hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak cah thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Ruahṭi ding le thazaang lak ding i tlang ka tarmi hi a dammi Khrihfabu muisam Characteristics of a Healthy Church timi hi siseh law tiah nihin ah ka vun i timhmi a si. Atu i kan relmi hi vun chim dingah a tam ngaingaimi a si i atu i caan kan ngeihmi chungah hin ka lungduh in le tlamtling in ka chim khawh lomi zong a um lai. Hmailei ah a pehpar a um a si ahcun hmundang ka dang zongah i ruahnak le thazaang lak ṭihnak ngeih khawh i zuam te dingin vun in nawl kan duh ciami hna a si. Khrihfabu kan timi hi zeidah vawlei ah a um hnawhchan timi biahalnak kan hal a si si ahcun a lehnak tampi lakah pakhat cu hihi a si. Pathian nih vawlei ah hin Jesuh Khrih thihnak le a thawhṭhannak tehte ca le a vancung pennak tehte caah a kan kawh i a kan thlahmi kan si ti hi a si hnga. I cucu nihin ah hika hi a chuakmi zumtu pakhat cio kan nun ah siseh, zumtu kan dihlak kan i fonh i Khrihfabu kan timi Pathian nih a kan tinhpiakmi le vawlei ah a kan thlah hnawhchan, a kan kawh hnawhchan a si ti hi bia in kan phun a si si ahcun cucu si hnga. I cucu Khrihfabu kan timi cu a dammi Khrihfabu a sinak a muisam nihin ah hin vun i ruah ka duh i pakhatnak ah Bible ca chungah hin zeidah a kan chimhmi, zeidah kan hmuhmi a si ti vun zoh hmasa ka duh. Lamkaltu a ngan pahnih hi kan rel a si si ahcun Pentecost ni kha a tlangpi in a chimmi a si. Lamkaltu a ngan pakhat in kan zoh si si ahcun Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan hnuah a zultu hna sinah khan ni 40 chung le zumtu dangdang sin zongah khan ni 40 chung aa langh lengmang i lamkaltu a ngan pakhat ahcun vancung i a kai an hmuhnak kha a si. Lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat chungah cun Jesuh Khrih nih Jerusalem in rak hngak u, Thiang Thlarau ka run thlah lai Thiang Thlarau nan co tikah ralṭhatnak nan khat lai, ṭhawnnak nan khat lai i vawleicung khuazakip ah kha tehte nan si lai tiah a ti hna. Vancungmi nih a timi cu vancung i a kai nan hmuh bantuk te hin a rung ṭum zong kha nan hmuh lai tiah a ti hna i lamkaltu a ngan pahnih kan zoh tikah Pentecost ni kong kha kan hmuhmi a si. Thiang Thlarau a ṭum i minung tampi holh phun dangdang in an holh kha kan hmuh i cu ahcun micheu nih kha holh phun dangdang in a holhmi hna le thlarau nih an lei kha a tongh hna i thlarau in a khatmi hna kha pawngkam minung nih an zoh hna tikah a phunphun in an hmuh hna i a cheu nih cun zu an ri tiah an puh hna. Cu ahcun Peter nih a zultu pawl hna aiawh in kha mi zapi sinah khan thawngṭha a chimnak in aa thawkmi a si ti te kha Baibal nih a kan hmuhsakmi vun chim hmasa ka duh. Peter nih timi hna cu hi hna hi nannih nih cun zu an ri tiah nan ti hna. Sihmanhsehlaw zu an ri lo. Zinglei suimilam pakua lawnglawng a si rih. Cucaah cun hi hna hi ti an umnak hi an nun ah Pathian nih thlarau in rian a ṭuannak a si timi kha Peter nih phung a chim i cu ah cun Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhannak, Jesuh Khrih kong kha profet hna nih an rak chim chungnak Joel cauk chung kha a char, a char i cun Salm chung zong kha David siangpahrang pa kha a vun char i cun anmah zultu hna zong nih khan an mit in an hmuh i a tho ṭhanmi Jesuh he an i tonnak tehte kha a khaan i Peter nih phung a chim. Cucu kan vun rel tikah a hme 14 in 39 ah hin cucu kan hmuh i 40 le 41 ah hin nan sualnak in i ngaichih u. Sual ngaihchihnak le sual ngaihthiamnak kong hi Peter nih a chimh hna. A hme 42 in 47 kan relmi hi zeidah si kan ti si ahcun Peter nih phung a chimh hna i Judah mi hna an lung an i thleng i kha mibu hna kha an thinlung chungah Thiang Thlarau rianṭuannak a um i cuticun a lung aa thlengmi hna sual ngaihthiammi hna kha tipil an innak le cu tipil an in hnu i Khrihfa zumtu hmasa hna i an ṭhut an dir ning Pathian an biak ning kha hika zawn ah kan hmuhmi a si. Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan hnu in a zultu pawl he zumtu hmasa hna kha an dihlak ah 120 an si ti a si. Pentecost ni ah minung thongthum an lung an i thleng tipil an in tikah kha 120 a simi Khrihfabu te kha 3120 ah an i chuah. Chunzan in an i thleng i mega church kan timi ah khin an i chuah. ICBC zong hi zeidah si Bethlehem caw in tim a si mah i rak i pumh lio hrawng hrang ah khan kei zong thawngtha chimnak caan an nan rak ka pek ve i 2006 ah za le ti hrawng hrang cu nan rak si rua tiah ka ruah. Pathian nih kum hra kum 15 chungah thongthum lengah a kan sermi mega church kan si. Peter nih phung a chim i cu phung a chim dih hnu i atu i kan vun relmi ah hin vun zoh usilaw a tlangpi in cu Khrihfa hmasa hna zumtu hmasa hna i Khrihfabu an rak sinak an muisam a dammi an sinak thlarau lei ah zumhnak lei ah a ṭhang cuahmahmi an rak sinak hmanthlak pali a um i cucu nihin ah hin vun i ruahṭi dingah sawm kaan duhmi hna si. Pakhatnak cu a hme 42 kan rel tikah zumtu hmasa hna cu an caan vialte kha lamkaltu hna cawnpiaknak ngaih ah an rak hman tiah a ti. Pahnihnak, an caan vialte cu pakhat le pakhat i hawikomhnak ah an rak hman a ti. Khrihfa i hawikomhnak. Pathumnak, an caan vialte cu an ngeihmi thil i hrawmnak le pakhat le pakhat an thilrit i chawnnak ah an rak hman a ti. Palinak hmunkhat te ah an i pum i thla an camṭi lengmang, Pathian an thangṭhatṭi lengmang ti hi a si. Cu ti i zumtu hmasa hna nih an tuah sernak le an nunnak ah a langmi nih a hei langhtermi cu zumh awk tlak an sinak, zohchun awk tlak an sinak kha si. A dot hnihnak ah ti si ahcun Baibal nih a kan chimh duhmi cu muisam pali cu zeidah an si ti kha a tawiten zoh khawh kan van i zuam hna lai. Hika zawn ah hin biapi ngaingai a simi hrilhfiah a ṭialtu zong nih biapi ngai an charmi pakhat cu hika kan Lai Baibal ah hin cun atu le atu an i pum tiah a hman. Mirang Bible ahcun they devoted themselves timi biafang a hman asilole a dang pakhat an hmanmi cu they continued steadfastly timi biafang a hman. Cucu vun fianter ta ka duhmi cu zumtu hna, zultu hmasa hna kha an caan vialte, an sining, an nunnak a dihlak in kha zultu hna cawnpiaknak, pakhat le pakhat i hawikomhnak, an thil i hrawmnak, thla camṭinak le i dirkamhnak ah khan caan an rak hmang ti hi a si. Nihin ah biahal awk kan ngeih dingmi cu Biakinn ah kan rat tikah Pathian kan biak tikah asilole hika Khrihfabu ah hin member kan si, zumtu kan si, ICBC Khrihfabu kan si tikah hin kan caan, kan nunnak, kan sining zeitin in dah kan hman i zultu hna, zumtu hmasa hna i an caan hman ning he kan sining i zohchun ding kha vun langhter ka duhmi si. Michael Cohen nih cun cauk a ṭialmi pakhat ah hi lamkaltu pahnih 40 47 hi a hrilhfiah ning ah lamkaltu hna cawnpiaknak i cuti an caan an pek cu tahchunhnak a hmanmi cu lente aa celhmi hna nih lente an i celhnak i training an tuah tikah discipline ngei tein a herh ahcun zing panga zongah deihlan zongah an thawh a herh si le thawh i cun zei bantuk tuah a herh si zongah a har zongah an bat zongah i hnek ṭualmal i kha an training caah khan an sining dihlak pek i caan an pek he khin a tahchun i Khrihfami nih zumtu nih hin Khrihfabu ah Pathian nih a kan kawh i zumtu kan nun ah hin cucu thukpi kan ruah a hau ti kha vun chim duhmi a si. A pakhatnak hmanthlak vun zoh ta hmanh usih. Pathian bia cawnnak, zultu hna cawnpiaknak. A dammi Khrihfabu cu Pathian bia cawnnak Baibal chungah hin hram thukpin a bunhmi an si ti si. Nihin ah pumpak kan si ah, cun hi ICBC Khrihfabu kan si ah hin Pathian bia ah Pathian bia cawnnak ah hin zeitluk in dah hram kan bunh? Cucu biahalnak kan ngeih dingah vun in sawm kan duhmi hna si. Zumtu cheukhat atu i Laimi kan dirhmun in kan chim a si si ahcun online hrawnghrang i social media i minute 2 hrawng, minute 3 hrawng cawnpiaknak maw phungchimnak maw nihnak capo aa tel pahmi ti bantuk hiti vun thai luklak i vei ah ngaihmi cawnpiaknak ah hin kan caan caan tam a liam ti hi biahalnak ngei. Keimah pumpak si zongah kan ruah a hau ti. Cun a cheukhat zumtu cu Pathian he kan i pehtlaihnak le Khrihfa zumhnak i kan i kar hlannak ah hin kan khuaruah ning zei bantuk in influence an tuah timi cu chim awk a har men lai nain a cheukhat cun kei cu biakinn pumh zong hi biapi lem lo zarhpi pumh zong ah thawngṭha chimmi zong zei a si huaha lo. Cun Bible cawnpiak ti te hna zong ah tu bantuk i social media evangelist maw asilole pakhat khat nih an chimmi kha za ko. Asilole cawnpiak ka hau lem lo, thlarau nih a ka thlarau nih a ka mawh ti bantuk i ruahnak a ngeimi zong kan um kho. John Stott nih hi lamkaltu kong a hrilhfiahnak caah a ṭialmi cu Pentecost i a thlengmi hna zumtu hna nih hin kannih cu kan hrin ṭhan cang, thlarau kan ngei cang, tiin thlarau nih a kan hruai cang, cawnpiak kan hau ti lo. Thlarau kan khat cang i kan i za cang kan tling cang tiah an rak ti lo. Sihmanhsehlaw an cah vialte tu kha an sining vialte tu kha zultu hna lamkaltu hna cawnpiaknak ah khan an i thum i Pathian biatak tu ah khan an i thum i an ṭhang tiah a ti. Cucu nihin ah a dammi Khrihfabu muisam kan langhnak pumpak kan nun ah siseh, chungkhar ah siseh, Khrihfabu nih hin Pathian bia zeitindah kan til ti biahalnak ngeih sawm kan duhmi a si. Jesuh Khrih nih Matthai 22 chungah thihnak in a thawh ṭhan hnu a zultu pawl sin a cah hna cu va kal law mi vialte kha va cawnpiak hna u, ka zultu ka ser hna u tiah cawnpiaknak hi Jesuh Khrih biapi ah a chiahmi le a zultu sin a cah hna a si. Paul nih Timote sin a ca kuat tikah Timote kuat khat a ngan pali he he chung nangmah kha ṭha tein i ralring law na cawnpiak zong kha i ralring fawn tiah cawnpiak cu. Cu na pehmi cu hi hi nangmah kha ṭha tein i ralring law na cawnpiak kha i ralring fawn. Oh, sorry. Hi cawnpiak hi cawnpiak chin hna law na zulh awk a si tiah na ti hna lai. Nangmah kha ṭha tein i ralring law cuticun nangmah le nangmah naa khap hlei ah na bia a theimi kha na khap khawh hna lai. I cu cawnpiaknak cu ngol lo tein tuah le cawnpiak lengmang hna ti. Cawnpiak a biapi a si. Nihin ah hi Bible cawnnak silole Pathian bia cawnnak zumhnak le kan ṭhannak ding ca i lamkaltu hna le zumtu hmasa hna lamkaltu cawnpiaknak le an nunnak an caan zeizong vialte an rak pek dih bantukin nihin ah hin kan nunnak in kan i serchih lo le kan i pek lo a si ahcun Khrihfa kan sinak miphun kan sinak ah hin ṭumchuk fawi lo fawi ti hi kan ruah sawm kan duh a si. Hosea a ngan pali chungah khin Prophet Hosea kan theihmi cu ka mi hna nih keimah cu an ka hngalh lo caah an rawk tiah a ti. Cucu English in Mirang in an leh tikah my people are destroyed for lack of knowledge tiah. Cawnnak, hngalhnak, Pathian bia theih duhnak, Pathian bia chung i phum duhnak kha kan ngeih lo a si ahcun kan miphun zumhnak lei ah ṭumchuk lo. Cun zumhnak lei ah ka chim bantukin hika anti-intellectual ti an ti i fimnak cawnnak lei biapi a chia lomi Cawnnak lei a sang deuhmi kan hmuh hna tikah zeiti maw in annih cu a cawnnak a sang i thlarau lei ahcun zero si ko ti bantuk Laimi nih ruahnak lungput kan ngeih cang a ngeimi kan cang. Hika zawn Pathian bia tu ah hin cawnnak zongah vawlei lei cawnnak a si zongah biaknak lei zumhnak lei cawnnak zongah hin a sang deuh ah kan cawn i cuti kan cawnnak chung nih cun Pathian bia thuk deuh ah a kan luhpitu thlarau lei ah zumhnak lei ah nuting pating kan sinak lei i a kan kalpitu a si ti biapi a si. Cawnnak kan timi atu bantukin lamkaltu hna cawnpiaknak i zumtu hmasa hna ca an pek a fawimi cu a si. A har a si. Sihmanhsehlaw an i hne, sihmanhsehlaw an i pumpe. Cu ahcun nihin ah kannih zong a dammi Khrihfabu kan sinak caah cun cu cawnnak Pathian bia cu a thuk pilnak ah cun ca kan pek kha vun langhter duh a si. Ka fale nih an ti tawnmi cu papa ngandamnak ca i a ṭha ti an timi rawl hi a thaw bik lo a ti. Asinain hi cu damnak a si lo timi rawl hi a thawmi tak zei ruang a si hnga ti an ti. Thlarau lei zong ah zumhnak lei zong ah hin zumhnak lei kan ṭhannak ding ca le kan damnak ding ca a si ahcun Pathian bia cawnnak, Pathian bia chung i thuk deuh luhnak le Pathian bia chung i kan sining i phum deuhdeuh hi a har men lai nain thlarau lei ah zumhnak lei ah kan damnak kan ṭhannak caah cun kan herh a si. Cucu kan thei le thiam le kan thukpi kan ruah sawm kan duh a si. Biahalnak Khrihfabu hi zumtu pakhat cio kan dirhmun ah Pathian bia zeitluk in dah kan pil? Khrihfabu dirhmun zong in tah Pathian bia zeitluk in dah kan pil? Zarhkhat ah zarhpi pulpit cungah minute pahra Pathian bia cawn hi a sang. Siloah kan nu nih zarhte ah Pathian thlacamnak an ngeih ah Bible study an ngei tawn. Cucu kan nu le cu kan i rinh lai maw? Kan mino hna nih tuan cacawn ni zanlei tinte Bible study an ngei. Tu zarh kha tukum chungah a hmasa bik kei zong ka vun tel khawh ve minung hlei ka kan si nuam lai. Mah cucu kan i rinh lai maw? Inn cio ah tah zeitindah Pathian bia chungah kan i thum i kan Khrihfabu a dangmi kan sinak muisam langhter zei a si ti kha hika ah hin vun langhter ka duh. Kan caan a liam lai pahnihnak kan kal lai. Zumtu hmasa hna cu hawikomhnak caan a dangmi Khrihfabu cu dawtnak in khat le khat hawikomhnak a ngeimi an si. Nihin ah Khrihfabu chungah member pakhat te ah pumkhat te ah Jesuh Khrih a pum chungah Bawipa nih hmunkhat te ah a kan pum i Korin cakuat chungah cun Paul nih pum chungah a ṭengnge tampi kan um tiah a ti. A ṭengnge lawng te kan si. Jesuh Khrih chung in kan i pehtlaihnak ah hin zeitluk in dah kan i pehtlaih? Zeitluk naihniam in dah zumtu pakhat le pakhat kan i pehtlaih ti hi ruah ding ah a herh ko ti ka ruat. Hawikomhnak kan timi hi koinonia tiah an ti i cu koinonia timi nih a hei sawh duhmi cu biakinn chungah kan ra i hmunkhat te ah kan ṭhu i a bu in kan ṭhu kan i hawikom ti sawsawh si lo. I hawikomhnak kan ti zongah hmunkhat te um ti sawsawh le thil pakhat khat tuah ti sawsawh si lo. Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak chung i pumkhat sinak i hawikomhnak kha a hei chim duhmi a si. Zumtu hmasa hna cu cu Jesuh Khrih chung i pumkhat an sinak ah cun pakhat te an si. An i hawikomhnak chungah hin thukpi in an pil i an ngeihmi thil zong kha an i hrawm i an thil zong kha an zuar i a ngan pali chungah cun an thil kha an ngeihmi kha ahohmanh nih ka ta an ti lo an dihlak in an i hrawm ti a si. An lakah khan a chambaumi um lo tiangin zohkhenh a ummi minung si an zohkhenh hna i cuticun an i hawikomhnak kha fek tein an dirpi. Bonhoeffer Hitler chan lio ah khan pastor a rak ṭuanmi pa nih cauk te a rak ṭialmi cucu underground timi Hitler hrem chan lio ah khan Khrihfa pawl kha an i ṭhut hna i mah cu lio ah cun a bu te ramlak i Bible sianginn bantuk i a rak umpi lio hna i ca a rak ṭialmi Life Together timi ca a si. Cun amah nih hin dissertation PhD a kai lio i ca a rak ṭialmi ah The Church is a Community of Saints timi Khrihfabu cu zumtu hna mithiang hna hmunkhat te i kan i funnak bu a si timi ca a ṭial i cu ah cun a tlangpi in a ṭialmi cu Khrihfabu nih hin zei bantuk kan tuahmi paoh hi Jesuh Khrih chungin pumkhat kan sinak i a hung chuakmi lawngte an si tiah a ti. A chimmi pakhat cu Khrih nih hin zumtu hi a kan auh tikah a kan auh tikah kanmah pumpak i pinlei i a bu i Khrih chungah pakhat kan sinak ah khin a kan auhmi kan si tiah a ti. Cucu Baibal nih a kan cawnpiak tikah nih zumtu nangmah le keimah Rom 12:7 chungah timi cu ahohmanh hi mah ca lawngah kan nung lo. Kanmah ca lawngah kan nung lo. Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin Khrih chungah pakhat kan sinak thawngin nihin ah Khrihfabu hi aa tlai dihmi cu i hawikomhnak chungah cun aa pehtlai dihmi kan si. Korin kuat hi panga chungah cun mi vialte ca a thihnak chan cu minung nih hin a nun chungah amah ca lawngah nung ti loin anmah ca anmah ruang i thihnak a ing i a tho ṭhanmi pa ca i nung dingah khan a si. Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin pakhat le pakhat kan i hawikomhnak, kan i pehtlaihnak zong hi a thupi ah a pilmi kan si ahcun a dammi Khrihfabu kan sinak hmanthlak a si. Kan nu cacawn ni thum ni kan i kan kan GS le hika CCI i kan director Julie Sui le tiah Englewood Community Church timi downtown ah khin tonnak kan ngei hna i mah cu ahcun George timi pa an hruaitu pa pakhat nih a chimmi ka lung a ka tongh ngaimi um. Hi Englewood Khrihfabu hi ka ṭhannak zong a si i hi Englewood Khrihfabu hi ka zei kan ti lai kaa pehtlaihnak zong a si caah ka chiatnak ka ṭhatnak zeizong te a ka zohkhenh a ka tuamhlawmtu a si caah hi ca bak ah hin ka fimnak ka thiamnak ka thil ti khawhnak kaa pumpe tiah a ti. Cucu i pumpeknak cu Khrihfabu chung i pakhat le pakhat kan i hawikomhnak ah a si. Zumtu kan i hawikomhnak hi social media, Facebook te hna i hawikom kan i ser bantuk khi an si lo ti a si. Kanmah seremnak lawnglawng i i hawikomhnak kha si loin kanmah duhning lawng i hawikom ser kha si loin Khrih chung i kan i hawikomhnak a dammi Khrihfabu muisam in a chuakmi cu Baibal chungah Galati paruk chungah kan hmuhmi cu pakhat le pakhat nan thilrit i chawng u a ti. Thilrit aa chawngmi Efesa pali chungah pakhat le pakhat i bawm u, zaangfahnak le nemnak lungthin ngei u tiah a kan ti. Thessalon kuatkhat panga chungah cun pakhat le pakhat thazaang i pe u law i bawm u ti si. Nai tein pakhat le pakhat i bawmhchanh ding kha si. Kanmah he aa naihniam deuhmi kan khua lawng maw silole kan pengtlang lawng maw ti kha si lo Jesuh Khrih ah ICBC ah hin Khrihfabu ah pumkhat ah a kan ser cang caah zumtu pakhat cio hi kan chiatnak kan ṭhatnak i kan i dirkamh kan i bawmh ding a biapitnak kha hika zawn ah vun chim ka duhmi si. A pathumnak hmanthlak a dammi Khrihfabu cu dawtnak in ngeihmi thil aa hrawmmi an si tiah a ti. Cucu hawikomhnak he aa tlaimi khi si. Johan cakuat pakhatnak a ngan pathum chungah timi cu mipa pakhat nih mirum a si nain a unau herhbaunak kha a hmuh tikah a lungthin innka a khar ahcun zeitindah Pathian ka dawt tiah a ti khawh lai? Ka fale hna kan i dawtnak hi hmur le ka lawng in a si awk a si lo. Dawtnak taktak thil tinak ah a langmi dawtnak a si awk a si tiah a ti. Kan i dirkamhnak, kan i dawtnak, kan i zawnruahnak, kan i bawmhchanhnak, kan thilrit kan i chawnnak a lam phunphun in a um lai. A dammi Khrihfabu i muisam ahcun ka ti kan i hawikomhnak kha hmur le ka lawng si lo, kan i dawtnak kha hmur le ka lawng si lo, thil tinak taktak ah tuahsernak taktak ah biakinn chung i Khrihfabu chung i a herhnak zawn i kan i pumpeknak le amah Bawipa ca i kan caan kan hmannak ah hin biapi a si ti kha vun chim ka duhmi si. Palinak hmanthlak a dammi Khrihfabu cu thla a camṭimi, thla a camṭi Pathian a biami an si tiah a ti. Hika zawn ah a hme 44 in a vun langhter tikah biakinn ah thla an camṭi a ti. Biakinn ah an chuak i an i pumhnak le thla an camṭinak kha a za an ti lo. Inn zongah thla an camṭi tiah a ti. A hme le sawm, a hme 46 ah. I phun kan chim ahcun biakinn ah lamkaltu hna cawnpiaknak an ngeih i Pathian bia an ngaih lawng ah khan an i za lo. Inn ah anmah le chungkhar cio ah an nupi le an fale hna he tiin hmunkhat te ah thla an camṭi hna i Pathian a bia ṭimi hna an si. Zumtu hmasa hna cu an nunnak, an caan, an sining vialte cu thil pali ah cun an rak pek i zumhnak ah an ṭhang i an pawngkam hna caah zohchunh awk tlak an si i cu ti an nunnak ruangah cun an pawngkam minung tampi zong nih Jesuh Khrih a thihnak le thawhṭhannak kha an zumh i an cohlan i Khrihfa an cang. Khrihfa zumhnak duhsah te a hung karhnak kha lamkaltu cauk kan rel a si si ahcun cucu hmanthlak ah a hung langmi an si. A donghnak i vun langhter ka duhmi cu ti si ahcun cu Baibal nih a kan chimhmi Pathian bia cawnnak, i hawikomhnak, pakhat le pakhat thilrit i chawnnak le i bawmhchanhnak, hmunkhat te thla a camṭi i Pathian a bia ṭimi Khrihfabu kan sinak, a dammi Khrihfabu kan sinak cu zeitindah kan langhter lai, zeitindah kan nun ah hin kan i nunpi lai ti a donghnak ah vun chim ka duhmi si. Biahalnak pakhat vun hal ka duhmi hramthawk i ka vun chim cang bantukin zeicah dah Khrihfabu hi kan um? Zeicah dah ICBC hi kan um timi biahalnak why timi biahalnak hi hal dingah ka duhmi si. Khrihfabu aa thawknak tuanbia kan pale nih nan vun kan chim tikah nan chimmi chungah ka hna a tangmi pakhat cu a laibu kan si timi te kha si. A laibu kan si. Cun dusa tein Khrihfabu vun i ser i Khrihfabu ah kan tlangtar cu pakhat le pakhat i daw ti si. Pakhat le pakhat aa dawmi, aa zohkhenhmi, aa bawmchanmi kan si. Nihin ah hin kan Khrihfabu hi zeicah ah dah kan um? Zeicah dah Pathian nih kan Khrihfabu a kan ser ti hi biahalnak hal dingah sawm kan duhmi hna si. Khrihfabu nih hin kan i tinhmi zeidah a si? Pathian nih a kan tinhpiakmi zeidah a si? Tinhmi kan ngei maw? Kan i hmaithlakmi zeidah a si? Pathian bia cawnnak ma kan i hmaithlak? Asilole i hawikomhnak ma kan i hmaithlak? Asilole zei khi dah kan i hmaithlak? Mission rianṭuan ah kan i hmaithla maw? Kan i hmaithlakmi zeidah a si? Kan i tinhmi zeidah a si timi biahalnak hi kan i hal dingah a biapi rua tiah ka ruah. Asiloah tinhmi zong a ngei lem lo, i hmaithlak ngaingaimi zong um lem loin kan sining kan caan pek tiah kan ti zongah zumtu hmasa hna i an sining le an caan an rak pek bantuk in zeiset ah dah kan sining kan caan kan pek timi a ngei lomi Khrihfabu kan si sual hnga maw timi biahalnak hi kan i hal cio dingah pumpak cio sawm kan duhmi hna a si. Michael Foss timi nih cauk pakhat a ṭial i cucu 2019 consultation kan rak ngeih lio zongah a ṭialmi cauk cu ka rak khuahmi a um. Cu chungah cun a timi cu hruainak ningcang a ngei lomi Khrihfabu cu tinhmi ngei loin rili cung i khual a tlawngmi tilawng bantuk an si a ti. Rili cungah cun an vuan ve ko nain khuazei set dah an phanh lai ti kha a fiang lo a ti. Tinhmi, i hmaithlakmi, i luhlitmi a ngei lomi Khrihfabu kan si ahcun cu bantuk cu si khawh a si. Anthony Robinson timi pa nih cauk a ṭial ve ṭhan i cu ahcun a timi cu Khuazeika dah ka kal lai timi kha fiang set in na ngeih lo si ahcun na kalnak paoh kha a poi a si lo a ti. Hitin vun amah ṭial ning vun chim hmanh ning law if you are not sure where you are trying to go any route will do and none of them will get you there. Zei thil nan tuah poah nan ba lai, nan re a thei lai, manh lo ngai nan um lai, asinain zei set dah nan tuahmi a si timi kha sullam ngei lo a si khomi a si tiah a ti. Cucu a dammi Khrihfabu kan sinak ding le Khrihfabu kan sinak ah hin zei set dah kan i hmaithlak, zei hi dah kan i luhlinh, zei hi dah kan sining kan caan pek dih in kan i nunpimi a si timi biahalnak hi kan dihlak ngaih awkah biapi ngaingai. A pengpa zong nih hin voikhat a chim bal cang i vun nolh ṭhan ka duhmi cu Khrihfabu i member kan sinak hi Michael Foss ṭhiamṭhiam nih tahchunhnak a pekmi um. Fitness club tiah an ti. Hika hin fitness club i a kalmi nan um pah len lai i nan kal si ahcun thlakhat ah 50 maw 100 maw fee nan pek i anmah khakha an club chung i ummi facilities pawl kha nan duh ning paoh in nan hman. Nanmah serem ning paoh hman khawh a si. A caan ahcun nan hawile zong i sawm khawh an si. Khrihfabu hi fitness club member bantuk in kan i ruah si si ahcun kan i ralrin lo karah zei bantuk lungput dah chuak kho kan ti si ahcun club bantukin Khrihfabu caah hin zeidah ka pek lai? Jesuh Khrih a pum an kei zong a teng ka si ve caah cu Jesuh Khrih a pum caah cun kei zei hi dah kaa ṭhahnem lai timi nak nakin Khrihfabu nih zeidah a ka tuahpiak lai? Pastor te nih thla an ka campiak lai. Khrihfa upa nih an ka len lai. Khrihfabu hruaitu hna nih hin chungkhar i ka herhmi hi an ka bawmh lai i zeipaoh te an ka tuahpiak lai timi ruahnak kha a chuak kho. Cucu a dam lomi, thlarau lei ah a dam lomi ruahnak a si kho. Khrihfabu kan timi hi Jesuh Khrih a pum chungah a ṭengnge kan si caah ahohmanh hi anih nih cucu rak ka tuahpiak seh timi nakin keimah nih hin Khrihfabu caah Pathian caah zeidah ka tuah awk a si timi tu hi zumtu hna i kan ṭuanvo a si. Cuti kan ti tikah pastor te hi kan um sawsawh lai thla zong kan in campiak hna lai lo i kan in leng hna lai lo tinak kha ti duhnak si lo. Sihmanhsehlaw zumtu pakhat cio nih hin Khrihfabu caah zeidah ka tuah khawh lai? Bawipa caah zeidah kei kaa pek khawh lai? Bawipa caah zeidah kei ka, ka pekchanh khawh lai ti hi kan dihlak kan ruah dingah sawm kaan duhmi hna a si. Khrihfabu chungah hin member hi phun hnih in an um tiah Diana Butler Bass nih a timi a um. Phunkhatnak cu established church going asilole accidental church going tiah a ti i a pahnihnak cu intentional church going tiah a ti. Accidental church going timi member pawl nih cun thawhlawm an pek, cheuhra cheukhat an pek i Khrihfabu chung i cawlcangh awk le rianṭuan awk ti bantuk ummi kha full time i a ṭuanmi pawl zung i a ṭhumi pawl nih tuah hna selaw kannih cu thawhlawm kan pek lai cheuhra cheukhat kan pek lai i a ṭuan dingmi pawl nih ṭuan hna seh timi lungput a ngeimi an si ti si. Sihmanhsehlaw intentional church going timi cu thawhlawm zong ka pek lai cun Khrihfabu caah hin thazaang in maw zeidang in maw a herhmi um si si ahcun tha ka chuah lai ka pum kaa pe lai ti lungput a ngeimi an si ti si. Cu ahcun nihin ah nangmah le keimah cu bantuk i thawhlawm kan pek lai cheuhra cheukhat kan pek lai i a dang nih hin tuah herhmi ṭuan herhmi cu ṭuan hna seh timi lungput si loin Bawipa cah zeidah hi Khrih a pum chung a simi a ṭengnge pakhat a si vemi keimah nih hin zeidah ka tuah ve awk a si timi lungput kha kan dihlak kan ngeih dingah sawm kan duhmi hna a si. Cucaah cun kan Khrihfabu nih hin 2024 in pin lei ah hin tinhmi i hmaithlakmi fiang deuh te a ngeimi Khrihfabu kan si i zumhnak lei ah thlarau lei ah a dammi aa sersiammi Khrihfabu kan sinak ding hi thukpin ruah dingah le Pathian bia thuk deuh in pil hna usih law cawnnak a si ah cun theih ngaihnak a si ah thazaang chuah deuh i zuam hna usih law innchungkhar zongah fanu le fapa le hna hi Sunday school i an kan cawnpiak mi lawng i rinh si loin kanmah nih hin zultu ṭha an sinak ding ca innchungkhar ah fanu fapa cawnpiak chimhhrin lam hmuhsak aa zuammi Khrihfabu si usih law zumhnak lei ah a ṭhangmi thlarau lei ah a dammi Khrihfabu kan si nakhnga a ṭhami a um si ahcun Bawipa nih kan dihlak caah thlua kan chuahpiak ko seh.